Avropa Birligini sistema islâatları bekley. Almaniya ve Frenkistan Avropa zonasını buhranlarğa dayanıqlı etmek içün orta acele leyhalarınıñ yol haritasını işlep çıqara. Bu aqta Almaniya kantsleri Angela Merkel Frenkistannıñ yañı saylanılğan prezidenti Emmanuel Makron ile Berlindeki körüşüvi vaqtında bildirdi. Onıñ sözlerine köre, turğun inkişaf ve yañı istiqballer Almaniyanıñ menfaatındadır, buña ise tek Frenkistan ile birlikte irişmege mümkün. Şunıñ içün iyülde Frenkistanda parlament saylavlarından soñ memleketler müim adımlarnıñ belgilenüvi içün akimiyetlerniñ umumiy toplaşuvını keçirecek, dey Almaniya kantsleri. Avropa Birligi içün yaqın istiqbalde yol haritası üzerinde çalışacağımız aqqında añlaştıq. Bu kibi leyhalar birden peyda olamaz, amma eminimiz, tek Büyük Britaniyanıñ Avropa Birliginden çıqmasına degil de, umumen Avropa Birliginiñ ve Avropa zonasınıñ temelleştirilüvine de rast kelermiz.